Комиын ыджыд удж нуӧдӧны велӧдӧм сӧвмӧдӧмын. Владимир Уйба туяліс, кыдзи мунӧ школаяс стрӧитӧм да выль велӧдчан во кежлӧ дасьтысьӧм. Юралысь пыр шуӧ, медводз колӧ лоны олысьяс дор. И со ӧти уна челядя семьяяслӧн оласног йылысь серпас. Владимир Уйба тӧдчӧдіс, уджъяс колӧ ӧддзӧдны, корны отсӧг вылӧ студентъясӧс. Стрӧитчан да велӧдчан министерствояс костын йитӧдъяс бурӧсь. Владимир Уйба эскӧдіс, мый дась ачыс отсавны. Еще раз прошли с руководителем стройки, с подрядчиком, посмотрели все узкие места. Обратил внимание на то, что и подрядчик, и я сегодня свяжусь с Пермским краем, поскольку у нас весь железобетон идет из Перми, о том, что есть задержка со стороны Пермского завода железобетонных изделий по некоторым составляющим, ригелям, по панелям. Вот сегодня переговорю с губернатором Пермского края с тем, чтобы нас из графика не выбивали, потому что у нас действительно все идет по дням. Но на сегодняшний момент стройка идет в плане. 2023-ӧд воын заводитасны стрӧитны нӧшта ӧти велӧдчанін. Орбитаын сійӧс дыр нин виччысьӧны. Уна школьниклы ковмӧ велӧдчыны мӧд сменаӧ. 825 морт вылӧ школаын лоас кык спортзал да бассейн. Татшӧм школа Комиын эз на стрӧитлыны. Неоклассицизм да коми орнаментъяс, выль классъяс, быд сикас оборудование. Стрӧитасны татчӧс материалъясысь. На данном объекте у нас является генеральным подрядчиком компания. Генеральнӧй подрядчикыс «Лузалес». Республикалӧн сійӧ зумыд партнёр, век вӧчӧ став кӧсйывлӧмсӧ. Объект проектируйтісны татчӧс материалъяс тӧд вылӧ босьтӧмӧн. 80 процент материалсӧ вӧчӧма Комиын. Юркарын школа стрӧитасны бюджетнӧй кредит отсӧгӧн. Сійӧс босьтіс миян правительство. Лэптасны олан квартал, лӧсьӧдасны территория, кыпӧдасны социальнӧй объектъяс. Благодаря поддержке правительства Российской Федерации наша Россияса правительстволӧн отсӧгӧн миянлы вичмӧдӧма бюджетнӧй инфраструктурнӧй кредит. Проектыс дась нин. Уджӧ босьтчасны сентябрын, сдайтны кӧсйӧны 24-ӧд во помын. Стрӧитчӧм бӧрся дӧзьӧритӧ ачыс юралысь. 13 ылі сиктӧ таво воас ӧтуввез. Тайӧ проектыс медся дона. Цифрӧвӧй сӧвмӧдӧм вылӧ колӧ уна сьӧм. Планъяс позяс пӧртны сӧмын федеральнӧй отсӧгӧн. Лавкаясын ньӧбасьӧм, госуслуги цифрӧвӧй цивилизация гырысь каръясын велалісны нин. Воӧдчӧ сійӧ и миянӧдз. Но 150 сиктын ӧтуввез абу на. И тані отсалас федеральнӧй программа. На сегодняшний день мы успешно завершили. Талун кежлӧ миянлы мойвиис эштӧдны цифрӧвӧй ӧткӧдлунлысь колян вося программа. Лӧсьӧдӧма 14 станция, найӧ уджалӧны лючкиа. Шудаӧсь Петруньса йӧз. Таво ӧтуввез отсӧгӧн сиктсаяс майшасьтӧг олісны ытва дырйи. Ваыс содліс 840 сантиметрӧдз. Йӧзӧс мӧдлаӧ нуны эз ковмы. Социальнӧй везъясын юӧръяс отсалісны. У нас есть сейчас интернет, и очень много помогает по этому поводу соцсети. Миян ӧні эм ӧтуввез, ёна отсалӧны социальнӧй везъяс. Интаысь став юӧрсӧ сэні йӧзӧдӧны. Кор да мыйта ва вӧлі ытва дырйи. Йӧзыс тӧдісны, мый вӧчны, а сизим во сайын ёна повзьылісны. Петруньын олӧ 320 морт. Эм ФАП, детсад, школа, и ӧтуввез йылысь юӧр кажитчис буретш челядьлы. Петрунь у нас село, в котором наибольшее количество детей. Петруньын зэв уна школьник, ӧтуввез налы ёна коліс. Ачым велӧдчысьяскӧд социальнӧй везйын гижася. Найӧ корлӧны менӧ ворсны волейболӧн, унатор юасьӧны. Кута лача, мый цифровизация кыскас унджык специалистӧс. Оборудование вайисны тӧвся туйӧд. Колян во помын уджъяс нюжалісны, но сьӧкыдлунъяс вылӧ видзӧдтӧг ӧтуввез сиктӧдз воис. Регионлӧн цифрӧвӧй карта вылын ӧти мытшӧдӧн лоис этшаджык. Но Инта районын эм и Адзвавом сикт. Йӧзыс сэні вӧдитчӧны спутника йитӧдӧн, эм ичӧтик станция, радиусыс сӧмын 250 метр. К сожалению, жители у нас ограничены, доступа к качественной связи не имеют. Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн миян Минцифры сёрнитчис орчча Ненеч кытшса правительствокӧд. Петан туй сюрис. Сэтчӧс Харута посёлоксянь миян границаӧдз сӧмын 30 километр. И нюжӧдны сэсянь оптоволоконнӧй линия Адзвавомӧдз позьӧ. Бурмӧдасны мобильнӧй йитӧд и Чилимдін районын, виччысьӧны Нонбург да Мылва сиктъясын. Госуслуги, дистанционнӧй велӧдчӧм, телемедицина да ӧта-мӧдкӧд больгыны — ставыс лоас позяна таво нӧшта 2000 мортлы, кор локтас ӧтуввез. Юралысь эз нин ӧтчыд шулы. Веськодь олан ли ыджыд карын, либӧ ичӧт сиктын, ставсӧ колӧ вӧчны йӧзлы ӧткодя. Наталья Муравьёва, Евгений Стокас, «Юрган» телеканал.